Salbrum banya Khwlai nukung pusinai tini yago banya Khwlaijangnai manai koroi Salbrum ber ma akran som moso thok som sutei jira phale rang ajinai tini Phalnok Bukcha ahanyole ereng hai engliana tangai hayengkha sumung to asajangno tangnai horo bukha sitra samung tangnai rok kha sitra wansungnai rok Phalnok ni Joto tong koroi Bukcha Khwlai tlangai thangbakya phadre manai khwnai tabo mungsapon korikha Phalnogo Khwlai hangko telemura chakamaga Nonatwisa edisi village tongnai khoroksa banya khlenai Binanda debormani Phalnogo mani tonmani kamawi thangjak bakya tini hate bar banyani sal yak Bukcha Phalnok engei ma tongkha tamu kemakha bebak thongbu prai sawi khnarkha tamu kemakha busuk mal nai aro tongmani kemakha pia risung rok sok rok sapa bermal ye joto ta acha nang bobo bazara thang guri phal phalma ka mongya thango ko hadara rogo thango ko sinchak maga dasu hajara mongya sakmak guri phalo mo Phalnok ngai nangora phalia mani usto khlai mani busto khayo ka iko ahanya ereng dino ka badar baya ko oron phalta nang mala bukhum nahre jama khai mal kamiya budban na mantini badar bar bisu bar sinoro nei nahare jama khai kumanta tini badar khanyani kai ko tabo kemai thamai ka anga hanyoi asung ma tong ta ni mala hamani list rok tong nia je mal pai mani list kai to tongono tongo nin bung khai Binanda deborma nin para nuna sora manan nuna sora ni sing oro rongitila sibirota Obhai patima kok tamammanai thangai soikya TIPRA mothani adongro Binanda deborma bisi kabang ma romuno hati bar burum no munggia kami hojara hati tei sakamagat akkatham hati wo banya Khwlaio mani phalo pia thangnai horo sikok habi mungsabo klanglia bebangno thungbu prai tlangai thangbakya Obhai kok tamammanai chubachuni yak phologi thang soikya TIPRA mothani adongro TIPRA mothani bakhakti chubajangai hni saka tini camera ni buskango media ni buskango tini khaimani karon hingke baito taung mani hingke tini takhu chini takhu Binanda deborma nunasara bizini bini dukano hotate emergency khlaioi mia budbar ni dino telemara paigari baje mal ni ungko manai paina thangkhani mia stock khlaimani pore tini bisubar tini no chini o chakmagat area wo tini bazar din tongmani ngai tini bini manai se je mia budbar ni horono manai ro komai thangkha manai komamani yagulo tini bazar achuknai hin tongmani tini mungsa phano bini dukano thok rok rosun rok kabangma jinis tongmani bini berma rok hamso rok pias rok abo jotoi komai thangbaika ngai tini bazar achuknai hin tongmani tini achukmalia boto o dukan to manai payai stock khlaio bini je bazar ni muigathung soigathung berma rok ungkorok abo haike gure oibo phalo abo phalmlia gulo tini haino bazar bar tini phalnai hin tongmani wo tini phalmalia bini tini kunu ruji kare kha jeta kisamisa ruji tongmani a khoksa khongnai bai income khlaina nai tongmani abo bo tini porjonto khoksa phano kare kha bini tabuk zero chini TIPRA sa to haino tam hinsanai income kare tetei bahai jeng income khlaimanai khoksa khongnai bai business khlaimani abo porjonto se jeng khokjago hongkai jeng bahai jeng discussion halainai abo no jeng hongkai TIPRA mothani ongai bosok jora tei danando debanando no jeng chubaiman abo jeng chaitongnai bobesta khlainai thambai ni sini mungkha ani sini mungke ramthiang dema molsom TIPRA mothani adong anen khai to chini port shot omo hai tabu porjonto epuru pongya ko aboni bagai ang saklai maya hambai tabuk je bini dukana mani nang bobel no busuk chal bobai bisi nok salia nia je bos hamani mani na hari usto khlaija goro busuk rang ro ne nong nawli so to tong list tongo gomia ma tumaro akro ko list ikas no nukha tam mo bisa ro bustong pori oro prai motamuti tongo binoro mal kabang khai tujang no bo iko dinoro bazar bar dinoro phalkamu ngane ge mal lok tabu kamai thame geta me horo iko diram ps tongo rosun tongo ngai moso ko thui tongo saban tongo biskut tongo thok chikon kotor tongo tai chips tongo atai akaran bo dui prokar tongo ei chom gonang ni ei churi akaran tongo
hingga berma tongo hingga mes tongo boto Joto program manai phalo baji mal dokan ba jonota biri jogan tol biri sutui jira donia এরপরে দুমা বলাই ভালো গুতিরা ভালো কাবো মুংসাপন করিখা বলতে একদম বুকসা বতাগি কো বাজার নখমালিয়া মানে কাবই বেরাইনো অজল টাকা আমি সমস্ত কেনেকাই जोंर नुमानि जरते हेरे मोटामुटी बिनर दোকান माल कमा जाता प्राय এই 35 হইতে 36,000 টেন মাল আমার হাতে মাছ বিন দোকান जोंहाबो दाबो एखो सिनि जों TIPRA मथानि हयते जों सिनि कुसुग्लायबोला जों बुतके साइजो खालायमाना बनो जों जतो बारे जतो तुगु चेष्टा खायनाय आबनो जों सिनि जे दंनायरा कुसुगबेराम दंनायरा आदंसुनो जों सिनि कमनारगै बनो जों साइजो खालायमान जों बंनाबोनो खायनाय जों हायंगो ताबो kaham khane slai hame khane se bangko gon tako binanda debar mane Phalnok ni aji manogoi kham merek nai ro khastra wansung nai ro hame khlai pano kaham khane bo tongo ob haikeno samothanga basakya TIPRA motha kogono tongo hame khane jesik bango kaham khane bo asung no bango